Nomoste, Rohingya bái, nomoste, nomoste. Añí Muhammod Hashim hoidde, Nakkasáttu hoidde, masór duanor híyantu hoidde. E masór duan asé diya, Zurká bái masór duanottu hoidde. Ar zodi héndilla honó uggúa beçir fuaindóttu zodi ron sain goittó mone hoó, ziyán mui thíkana diyum foóila, Hanaiyar hóthol, Hanaiyar hótholor mazé ailé añáre lok faiba. Añí goddar así eçé Mokka Córifor mazé. Aiccó tuáñra eçé ron sain goríbolla. Añár nam Muhammod Hashim, e rogóm ibá loi ar añár héçe aiyó. Abdulla Maruf, tuiyó ai. Tarfor de asé, ziín niki dhoóñr dhoóñr asó ín. Abdulla Maruf, tui híyan ki goijjós de? Boin cúdar fua. Tui Rohingya, Rohingya 800 zon kella kella fela de maa cúdar fua. E Pathangor zonom, maa cúdar Pathangor zonom. Añára cúdir fua, tottú akol asé na? E biakkoilla maincór fua. E hétolla hoó de añárar decór mazé zobin agottú bóle Nathagin façe yaiyó, eçé zettór mazé asólotor mazé Abdulla Maruf tui ki hobar né beça? Baforot thiañ loiyaré elóm no foros tui. Saudi Arobor maigga thiañ loiyaré, Saudi Arobor hókumotor thiañ loiyaré elóm foijjós tó, elómor kodor kessú no buzós tui. Baforó nogos thiañ loi zodi elóm foittí, elómor damó buzítí, insanor izzot hondilla gorí de sintí, insanor hondilla gorí modot gorí de sintí. Sudanir goru. Saá tui, añárar Bormár zonom, zibá Dikur Ayub buli hoó, ó maa cúdar fua, tor dhemag loiyaré ítar gúlo uán de hoór na Abdulla Maruf, tor Sudanir fua muháiyom, sobur gor. Tor beçiré loiyóm, tor ziyáindoré loiyóm, tor fuaindoré loiyóm, Sudanir fua. Mokka Córifor mazé mui Muhammod Hashim asóm. Mor loiyaré tottú tui juadar loi aitó mone ai, e durot ai Hanaiyar hótholor mazé asóm mui. Maa cúda. Tui kiyólla añára Rohingya 800 zon Rohingya GOC zinot asé de ínolla duñrerar kella gola fela baiyé de Sudanir fua. Toré Pathange suidde de no niki? Tui asóloto tor maa baf de Bormár no beça, Abdulla Maruf. Buijjós né? Ar gurubor bái endor hoódde leçar háingir fuaindoré. Ó maa cúdol, tuáñra hánnat tiri ruza no dóijjo, bazi ókkol añárar hóra di thiañ háiyoré. Háram no óibo tuáñrar ruza. Leçar ókkol zin asó, bazi ókkol, jaliyator mazé zin asó, JRC mazé zin asó, tuáñrar ruza kúdar kosom no óibo. Añárar maigga thiañ háiyo de tolla. Sóbil loiyaré ruza dóille ruza, nizor gam fuica, gam fuijje de héndilla thiañ loiyaré ruza dóro maa cúdar fuain. Noóile tuáñrar tiri ruza no óibo. Kettali goródde háingir fuain, fuain beçi fuain muúntu loi loiyaré iftari goródde kúci ladde, maa cúdar fuain. Sizinor mazé hodún gura gura fuain asé de, tuáñra saitó gila né? Mui Mokka Córifor mazé asóm, eçé Nakkasa, Hanaiyar hótholor mazé asóm mui. Maa cúdar fuain aiyó, yián mazé Hanaiyar hótholor mazé boçá 24 gónta tákom mui. Yián mazé aiccó mor loiyaré ron sain gorá buli. Ar Abdulla Marufor moddé tui Bormár buli hoór, Sudanir fua, añárar Bormár mazé plane, dhain, howán asé, thon howán asé. Ó maa cúda, tui Arkan, Arkan goródde no né, Arkanor mazé thon howán asé. Tui híyangan juab dibi né no dibi moré hoó, maa cúdar goru. Toré háiyom Saudi Arobor mazé. Ar zodi tottú zodi héndilla moré golaitó mone ai, Nakkasar mazé ai, Hanaiyar hótholor mazé. Toré thíkana diyóm. Udan toré fún marim, maa cúda juada toré udan toré fún mara baim. Aijjó no sinós Muhammod Hashimoré tui. Sudanir fua.